Peb txog teb, cov nplej mas siav tiag tiag li. Txiv hlais nplej no. Nplej no. Cov me nyuam nyob lub tsev teb no. Peb tuaj puag tim no tuaj. Peb hlais nplej. Peb hlais nplej. Cov nplej los tas li. Nyob qhov no ntsia pa tauv, pom pa tauv ntsuab xiab. Pa tauv mas pheej yias zoo nkauj tiag tiag na. Pa tauv qhov no puag pem ces pais puag pem Loob Xas. Qhov no ces yog tim peb lub qub zog na. Peb lub qub zog nyob rau puag tim os. Ncaj qhov no puag tim, tim qhov pais rau tim daim teb tim no nram qhov niag ntug dej no ces peb lub qub zog Dua Hoo na. Pa tauv mas pheej yias zoo nkauj tiag tiag. Qhov no los rau no ces peb tej ntoo yees tag nrho. Los rau tim no no ces los rau nram peb daim liaj lawm thiab. Tej no ces yog tej ntoo yees tag nrho xwb os. Tom hlais nplej puag nram no nto luag. Cov lws no xyaw nqaij qaib na. Tab tom ua su noj. Ua lub tsuag no. Ua ib co hauv cov qab qaib no. Tom tso mov no na. Tso laij mov no, peb noj mov ke ne. Noj mov tas, peb noj tas lawm.